Hello guys, welcome back to Indonesia Trusted Car Audio dari Kartens Auto Sound Jakarta. Hari ini kita mau ngajak rekan-rekan untuk ngeliatin beberapa instalasi, termasuk juga yang sudah kita kerjakan di Pajero Spot. Itu udah selesai. Nanti kita sekalian review hasilnya. Oke, yang di Pajero pertama ini sedang lagi instalasi kabel ya, wiringnya. Jadi kita nanti akan ada instalasi juga media player dari Alpine ini menggunakan UTX A09 dan perkabelan. Jadi ini sedang masuk ke tahap perkabelan. Bisa dilihat sini kita ada tambahkan dua bed cap di sini ya. Ini udah ada steel frame-nya di sini biar semua komponennya lebih rigid, secure ya, securely mounted, jadi tidak bergetar-getar. Dan ini distribution blocknya untuk fuse dan ground block. Ini bed cap-nya ada 2 buah karena amplifier kita menggunakan 3 buah di mobil Pajero ini. Oke. Dan yang proyek yang sedang kita kerjakan itu yaitu yang di Honda CR-V. Nanti akan menggunakan produk Ground Zero ya, nuclear plutonium full range, ada plutonium ini nuclear full range juga, nanti dipakai buat belakang digabung dengan radioaktif. Prosesor Alpine, 2 buah amplifier Ground Zero, termasuk juga subwoofer nanti akan diinstalasikan di Honda CR-V ini. Oke, peredam suara sudah diinstalasikan di CR-V, jadi full, termasuk plafon ya. Plafon, silent code, lantai semua sudah menggunakan peredam suara, termasuk juga di bagian pintu. Oke, sekarang kita akan langsung ke Pajero Spot yang baru datang kemarin. Ini mobil-mobil benar-benar fresh dari dealer ya, masih diplastikin semua interiornya dan langsung dibawa ke Kartens Auto Sound untuk dipasangkan audio mobilnya. Bisa dilihat sini masih plastikan semua tuh, semuanya masih plastik interiornya ya, fresh from dealer, langsung di upgrade audionya oleh Kartens Auto Sound Jakarta. Oke, untuk boxnya kita buatkan custom, amplifier 2 buah menggunakan gadget PA 4SQ. Jadi sistemnya kita buatkan aktif depan 3 ways, tengah ada 2 ways juga, sama subwoofer. Subwoofer menggunakan yang uranium 10 in, kita buatkan box simple aja. Jadi bagasi masih bisa luas. Jadi kita tanam 2 power sini, 4SQ. Terus ada 1 buah power uranium di bawah jok. Ya, tuh power uraniumnya di bawah jok. Untuk speaker bagian belakang aktif juga, dan prosesor kita letakkan di bawah jok situ. Oke guys, jadi prosesor menggunakan Alpine ya. Ini yang tipenya 0850X 812 channel. Jadi bisa kita gunakan untuk full aktif depan dan tengah, termasuk juga subwoofer. Karena di head unit ini kita belum ganti, jadi kita punya 2 source. Jadi saya bisa mendengarkan dari sini atau bisa langsung streaming melalui DSP ya. Saya masukin DSP, saya menggunakan aplikasi Tidal di sini. Kita langsung dengar yang master quality ya. Ini master quality, kita bisa dengar langsung dari sini. Coba kita tes ya. All the leaves are brown and the sky is green. I've been for a walk on a winter's day. I'd be safe and warm if I was in LA. Jadi speaker kita gunakan Ground Zero plutonium ya. Ini tweeternya mid range, terus mid bass itu full plutonium series, termasuk juga yang di yang bagian belakang itu bukan plutonium, belakang itu kita menggunakan yang uranium series 2 ways.
Jadi kita buatkan dudukan custom di bagian belakang untuk speaker gadget uranium di bagian belakang. Birds flying high. You know how I feel. Sun in the sky. You know how I feel. Breeze drifting on by. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good. Oke guys, jadi untuk speaker belakang kita mau lihat instalasinya. Nah, kita buatkan dudukan custom ya di bagian sini, jadi semuanya kelihatan OEM looks. Oke guys, jadi itu sistem audio mobil yang sudah kita bangun di Mitsubishi Pajero baru ini. Jadi yang ingin mendapatkan sistem audio mobil berkelas, berkualitas, dengan instalasi yang aman dan rapi, bisa langsung saja datang ke Klaten Auto Sound Jakarta. Kita spesialis audio mobil dan peredam suara. Workshop kami ada di Bio, jadi silakan saja langsung dihubungi tim sales kami atau tim advisor kami yang bisa membantu Anda untuk solusi audio mobil dan peredam suara. That's it guys, thank you for watching, stay safe and stay healthy. Kami tunggu kedatangannya di showroom terbaru kami, Klaten Audio Jakarta. Thank you.